Leishiya Khangkhuiwui ruichumnao, Khangkhui Baptist Church members, ayarli leida khalei nathumna alung hall li kazangmihaolu, ishiwui ngazinwui khokharum hi atam chālāk eina haophokpai khavai. 565. 565. Khangkhui Phungcham, Khangkhui Phungcham Baptist Church Platinum Jubilee wui khanaowa program li rāngarumkahaiya mipa kachivali ringkaphā welcome sāda leiya. Leishilāk kahaiya memory kala ringphālāk kahaiya atam ngasāya. 25 years back, 50 years wui Jubilee khamayon kum chili ila nganuilāk eina leisai, kateonao eina leisai, chili iwui avākhar isona Pumreiwui pastor sāsāda aramwui delegates bing ngasolaga Jubilee Church laa sāsangra, special number mira jida ila nganuisaida shurngailāk eina delegates bing chili shurlaga kazang jina. Kha i hi nganuisaida khayak thei, khayaknai ngajinai kathāra khalei jina athum khararnaobing china hānga. Khipākhali mayanglu, azingli, stage wui azingli pamda khaleibing chili mayanglāklu, thāda straight khamong chili yangtitlaga laa sātamlu da hānga. Ringphānai, ara achik, laga chithā kam eina 75 years kakashungwui Jubilee hilila hall mi shirting eina hithāda rāzanglaga mapung phālāk kahai program ngasā khangasakwui vang. Ishi functionary shongwui eina, ishi functionary shongwui mathun sāda ina tingkashi kachungkha phongshokngaida leiya. Maphaning sālākla, reikhamataiya Varivara china ithumli hikathā aman kasak opportunity samphang ngasaklaga program hiyākha kahakwui functionary sākhangasakwui vang, kala Jubilee Planning Committee lila kachungkha ningshi phongshokda leiya, church wui khararnaobing, pastor, deacon board, nathum saikorali ithumwui ningshi hi wuklung eina phongshokchaoda lei kaji hāngngaiya. Arui ngazinwui program choir hi local church wui choir na pammida leiya. Ishiwui program haokaphok hi Khokharum Laali KL number 98, hina sāngarumlaga ithum haophoksa. Kala haokaphok seihāli Mister Titus Awungshi, Pastor, Ramsophung Baptist Church, ana sāmira. Kala zakmai kachithei atamla leipapamra. Bible pāmiva hi Miss K.A. Wungreiphi, Secretary, CYS, Khangkhui Phungcham Baptist Church. Kala Hanphut Laali ishiwui local church choir na ashina ashiwui special number eina sāmihaora. Kala achiwui paokaphā hi ishiwui khayāshi khanginga Reverend Remember Rimai, Pastor, Union Baptist Church, ana khuirāmira. Kala chiwui thili yorlabingwui vang seihā sākhami hi ishiwui khayāshi khangiya local pastor ana khuikāmira. Kala ningkashi tuila ana ishiwui local pastor na khuikāmiluishitra. Kala khangachang laali KL number 102 hi sāngarumra. Kala khangachang seihā hili ishiwui, achiwui Jubilee wui program ringphālāk eina kupsang khangasakwui vang mass prayer eina sālaga ishiwui khangachang hi ishiwui local pastor Reverend Phungkan R. Shimray ana sāmira. Ara ishiwui ngazin khokharum hi haophokpai khavai, Khokharum Laali KL number 98 hi sāngarumsa, yarui saikorana khayākshi eina nganingkāna sāngarumsa. Seihā sāsa. Okathui kazingram masemranglakha, Kasā Akhava Varivarana ngarānping haikasā saikora aja leishilāk eina ithum saikorali mik eina kathei samphang ngasakda, Prohona sāmikahai saikora hi shānkhuilaga, ningkashi mingarumda khalei, ringphā ngarumda khalei, masot mingarumda khaleiwui lung hili, aja khanaowa ngayāwui ngarān ngayei saikora hila, Kasā Akhava Varivarawui pāngli horsangkhami eina ngasoda, ithum saikorawui vang sokhami rānyei ngasā ngasakmilu da ngatangkhami Proho Jishu Khrista ming singda seihā kasāna. Amen. Arui atam hi ishi Jubilee Planning Committee wui Chairman atam khokhuimiranu. Ishi aja Platinum Jubilee wui khanaowa ithumwui service hili ithumna mapankapai, machithatkapai khalei hi akhashida chithei luishithaoga. Aja ithumwui service li arui ithumwui opening seihā sāmikahai, haokaphok seihā sāmikahai Ojā Titus Awungshi, Pastor, Ramsophung Baptist Church, ali ithumna ningshi teomingai, Ojāna akhashida shong khanganingkāmilu. Ningshihaira. Athang atam machā mashikha sālala arui akhashida hāngda luishitga. Arui kali kashong kharāmilu, kha hiwui awunga, amei K.A. Rinsem, Doctor Rasomi, PHC wui MO in charge, MOIC, chieina S.Z. Somaya, S.Z. Somaya hi ishiwui ajawui khongkha katongwui transportation li ana main active kathā aruila ngayā tingli zathei mungrank lam thei nei ya thang ot lik soli kai thei ya. Kha ana arui mungnang sālala, maleila maleisālala, awui sharuk haimihaoga jina. Chieina S.S. Ngarummi eina K.S. Ringphāpam, anina mess katong hi in charge aninana. Shaiphā shaishila, aniwuina, masot anina mikhavai sāhaolu, anili ithumnala ringphā ningshi kachungkha midalei, aninala leikha hili, aruina pātāda khalei shong kharāmilu, kala S. Shimreingam, hi ithumwui youth wui khararnao akhana, apong ana hāngsi yangnaobingla theingaira, shari pākhang chi chi ara kha ishi church li ara. Eina ot kasā katong hi youth bingli ana kathonlaga ot ngasāna. Aya hapta hongpamli ana katong hi, awui ngachonkhami pangshap eina ot mangā katong sākhuina, ali ningshilāka chieina ana leikha shong kharāmilu. Athang hāngkahai ishiwui youth wui chairperson, chairman, Mister S.C. Thanngam, ala leikha shong kharāmilu, youth president. Aruina vaoda akhashida hāngda leiga, khawui awunga amei Rinsem, Doctor Rasomi, S.Z. Somaya, S.C. Ngarummi, K.S. Ringphāpam, S. Shimreingam, S.C. Thanngam, chibing china leikha arui shong kharāmilu. Nathumli ningshi pāngnan teo sāmiga. Cho khalei mirāmisa. Doctor Pumlei yakshiba. Cho, cho, cho. Mo pai rang jai mo ma pai ma. Ai kina zomuk thei sāla zathei mihaowa, iwui milemli nine fifty Bombay da Doctor Rasomi, shi PHC wui MO na. Kakhane paina S.C. Thanngam, youth chairman na, youth chairperson. Kakathuma paina, arui hāngda khalei, ithumwui, yaron nong jail ngani mi kap je Shimreingam, Mister Shim. La, ngani, ara, amu yarmeikap kajipa china Somya, ishiwui ajiwui transportation ot mangā katonga hi ana yongkhangachonna, S Z Somya, ishiwui committee secretary, ishiwui naomayara, naomayarana. Ningshilāk eina nathumli. So, ithumwui overall wui ningkashi tui hi ishi pastor na hāngmira kha thāda mapankapai iwui shong eina thāda akha khani ringkaphā chitheingai. Ithumwui church li ina aja ringphāmeithui chi apong khangatei maninglaga, aja rāshungda, arui kupkasang eina tangda, ithumli Varewui lukhamashan khuimang manga eina, church ramnaomi kachivana, ichichāwui miran sākashap yang eina lan eina jang, da aja rāshungda, ithum pheisā vāthaoda committee bing pheisā khuikasā kakazā maleilākmana. Pheisāla tarākha taidalei, ningchāng rākhuipaira. Ang pheisā taidalei, hiwui vang ningshi church bingnala, khongnai church bingnala, ithumwui kasā kapaili tarākha lāngchonmirādalei. Ang, chāmsāda ithumwui Choithar eina ashi Mojana mention sālapai, ashinala seihā khamidalei. Da ithum khongnai khangateiteibing chila list ashi Moishi pastor na detail sāmeida hāngmihaora. Thāda sāda, ithumwui churches bing contribution, kala local ramnao hibingwui pledge, ichāna miran chi mishokserlaga ithum committee bingli pheisāwui khuikasāva akhala maleingasakla kupkahaina. Pheisā kathāda shichinrakhala chi ithumna matheithuda pheisā hi taikahai jumna. Committee ithumbing khangazana chila kajiya. Chieina, chiwui vang ramnaobingli kachungkha ningshiya, matailāk eina ithumwui ramnao khalattawui contribution ithum Jubilee ithum vangna jihaoda ithumda katonga, seihā kasā eina ngasoda, ot mangā katonga khuingachonda ka ot ya chi, ara ara ngazeini kupsanghaira. Ot katonga hi mapung phālāk eina kupsang khangasak vang ithum ringphāya, ithum Vareli ningshiya, ithum khalattala ringphāya, kala aja rāngarumda khalei katongli ithum ringphāya, share sādalei. Ithumna Jubilee mapung phālāk eina kupsang kahai, kupsang kasā kasā khavāli ningshi kachungkha midalei. Matailāk eina ishina maram khani kupsanga ajiwuili. Awo William Pettigrew hina i Khangkhui Phungcham hilila a phei ngunai sanga kaji awo ibing khararchanli sāya. Kha Vareshi sākhavai jihaoda ana school li rālingkāmi, 1903 li yong, school first Tangkhulli lingkakāwui round khareli kazangda. Awo ngarā mati hi lairik tamlaga ithumva Vareshi masāmara jihao. Lairikla matamva limdang sāmai. Chiwui pi vākahai chiva zingkum sāngkha tamkhuihao. Kha ithum achonna hānghaira. Ana awo Pettigrew na yaosangkahai athā chi huimei sālam theishok chaowa yong, kharshok chaowa chi ithum shitsang mangpatna. Chieina, khanuithotbingna kala ramsonnaobing, apam khangateiteiwui mila yaothuirālaga zatung zatvālila theipai khavai jihaida, awo William Pettigrew Memorial Hall kateonao kashi quarter atungli sākahaira, chi kupsanghaira, chili arui hall chili church na any purpose phākhamei apong aningnang katonga chili singkhavai sāra, sāra, kala library la attach sāi chili, awo Pettigrew ming eina library books, lairik loksong katonga chi awo ming eina haimira. Chieina, Vareshi pongli, awo Pettigrew na yaosanga athā matheishokli de hili kajibing katongana, ramnaonala, aruihon thotmila khanuithotbing matheiluikina, ramnaobingnala, kala khung khavābing, quarter chili rāngasāmkhuibingnala, o, khararchan hithālu de kaji awo Pettigrew li ningkashi phongkhavai vangda, Memorial Hall kateonao sākahai chila kupsanghaida, achonna November 28 li inaugurate, dedicate sākahaina ishi local pastor na. Chi yarui katongli chi pao chi mikhangaina ningshiya. Katonga overall thāda Reverend na ot hi mathālāk eina ringphālāk eina kupsang sākahai vang ningshihaira. Aja ithum atam ot ngazin ngalang zānangrok haida ithumwui rākazang delegates bing, ithumwui ojābingla kashok kazang khongkhavā khalei haoda, ithumwui ringphā mapung phālāk kahai chi last lila athum ishi share sāngarok kajili masākhararla zangdalei, kathāla chi saikora phākhavai vang ot mangāli zatdalei, sāraoda ningshiya. Chieina ishiwui shong, committee wui shong einava hen tangaoke, saikorali committee na ringphā ningshi kachungkha phongshokdalei, ningshilāk haira. Arui ithumna Varewui kharing tui Bible pāmina rāpāmiranu kala awui thichangli local church choir na ashu hanphut laa chi sāmiranu kala hili marāluike ishiwui paokaphā khayāshi khangi Reverend Remember Rimai, nathumna mathang mathang atam chi khakumilu. Varewui tui pāngarumsei. 1 Timothy chapter 1, verses 12 to 17. Khare Timothy kapi kasang 1 tuizā 12 eina haophokta 17. Ili ot sākhavai pangshap khami ithumwui Proho Khrista Jishuli ningshi. Kannāra da khuimida awui otram ngathakhavai ili kapangkhui khamiwui vang ningshiya. Khareli ina ali mashāta, rekhareka, kala chipata, kha Varena ili lumashanmi, kaja i mashitsangmana, chieina ina kasā chi matheisāmana. Khrista Jishuwui lungli khalei shitkasang kala leikashi eina ngasoda ithumwui Prohowui lukhamashan chi iwui tungli mavātlākla heirormi. Hi khuisangkapai kala shitsangkapai khamashunga chānjamna. Khrista Jishuna morei kaphungbingli huimikhavai okathuili rāi. Chiwui ngachaili i morei phungmeikapa, kha naoda kateibingna ali shitsangda makashimān mirin samphangkhavaiwui ngayoyan sāda Khrista Jishuwui kakashung chikhami chiwui eina theikhuikhavai Varena ili lumashan khamina. Kathi makhangavā mik eina matheikharar thot kachida awunga sāda khalei akhamang kaji Vareli katang mavaila khayāshiranu, kala tekmateiranu. Amen. Zingkum 75 kakashung iram Khangkhui Phungchamwui nitrei khanaowa mayā, kazipda khalei saikorali aja ithum hili matuimiya sāda program li sharuk khuida khalei katonga chimtaili eina pastor yali rāzang katonga mathun eina ningshihaira chi hāngngai. Kapi kapam, kashai kashak, mathālāk eina sāmihaira da hāngngai. Ningyānglāk eina ithum ningranmihaira chi ithum katonga mathun eina chi hāngshokngai china. Ningshi changkhatta. Chieina ngasoda arui ngayāva ithum khanaowa ngayāna. Varivarawui lukhamashanwui maramli, inaongalāvana Paulna Timothyli, awui mirinli khipāna Jishu Khristali lukhamashan ningshingi khala kachiwui, Varivarana sāmikahaiwui tuili ngasoda pāshok kahai ithum chi ngahaoyangngai. Chili maram kathum sangda lei. Matailāk eina ana Varivarali ningshiya. Khare sāda, Varivarana ali lumashan khami hi, awui thuikahai Varivarali rekkhareklaga, Varivara Jishu Khristawui yangkashiya sāda okthui kasā chi, Varivarawui lukhamashan eina matheimada kasāna da ali lumashanmihaowa chi pheomihaowa. Kakhaneli ali kapangkhuiluishitta. Chingchaini ana Varivarawui lumashan khamiwui awui mirin phaninglaga ana hānga. Morei kaphungwui ngachaili i morei phungmeithui chi Paulwui ana admit sāi. Awui sākhangatha akha chang eina disciple 12 thāda maningsālala, lakshong maningakha athumli mataimida ot kasā akhana da khui. Kala a chithā sālala a humble sāi, i morei phungmeikap kachiya rao akhana khangazanna da hānga. Thāilala, ara hāngva, chithāilala, purpose leihaoda ili hokhuilaga, Varivarawui lukhamashan leikashi hakkhamahā machuklaga mavāshung kharar katonga chi hāngmaronmi khavai, mina yangrālaga Jishu Khrista hi theikapaiwui ngayoyāna kasā khavai chida, chi haklāk kahai awui statement na chi. Mina yangrālaga, remember, i hi Jishu Khristawui azak theikhavai kapangkakhuina da mayāsi chiva chi statement, testimony chi kashunglāk kahaina. Chi Paulna chi kahāngna. Chieina chili ithum katongawui context eina, iram Khangkhui Phungchamnaobing mang maningla ithumli Varivarana khiwuivang hokhuikhala, khiwuivang nali ajawui position hili leikhangasakla kachi hi phaningrum khavai sāsa. Kachi matāranglakha iwui tuikhurā kakhane leishinaiya, i Jubilee tarākha zangzatta, Jubilee tarākhawui kulam hailāk eina matuimiya sālaga apam tarākhali, iram Tangkhul mang maningla khangatei tarākha zatta leishilāka. Angathurla hāngngaira, yorlābing, izarvangra, ishāchon horan, kala inaongarā horan da tarākha zangda leira angathur yangakha. Khararnaola zangda lei ava thāda, nathum saikorali pokhangai akhava da luida hānga. Nana vāpamda khalei ram chili, Vareshiwui Khristawui ambassador jiakha awui pao pho akha sāda, nana ringda khalei mirin, sāda khalei otsak, nawui acham aram katonga yanglaga iram Khangkhuiwui identity maningla, mang maningla, na khikha jiakha iya Khangkhuida kachipa chieina maningla, na kachikathā mi Vareshiwui eina kharāla mo, a hi Vareshiwui shimkhurla mo, a hi centenary mayon kahaiya, platinum jubilee mayon kahai chi, church sānga member na kachi chi nana shākhi sāngasakngaiya. Chieina, nawui naongarābing, oh, ishāvāna ili shaksāmi kahaiya testimony hithāda da hāngmaron kashap ngasāra. Tribe kali kali khavālala nali maposāngasakmara, Varewui promise na. Chieina, yorlābingli latluida pongaiya, Varewui pao hākashokli sharuk chungmeikapta, ina marakhali maringda kha Tangkhulnao leisā, marakhali Rongmei ara Tamenglong district vākha Tangkhulnao, aja, iva Tangkhulnaoda, da leisā, leishinai. Nathumna, laga Meiteili tākha, maraklali iva Meitei meeting tarākha zatta. Achākum Meitei Women Conference li kavā tharan, Tangkhulnaowui mi yorlā zangsai. Marakhali yorlāli chili ina Yaingangpokpili sākum chi ithum, yorlāwui ngazip chi area kasāli, preinao akhana char tāda share sāi. Ojā, iwui shitkasang hi, ngairona eina ina vāsānaora da phaningsai. I huinahaowa, chieina, iwui kachot hi, shimkhur chili i Vareshi akha, imang, laga i Vareshi matheikhavai ngathum kahaina da hāngna lo. I Vareshina kaji mahāngshoklengmada, ngathumhailaga zingkum 13 pamhailaga, arui iwui mirin hi rarphok chieina, khangashei rā chieina i Vareshina kaji hāngphok shoki, chotte, kha arui ina phaning Varivarana, ina sāran makasāwui atheina da phaninga da a chi so chapte. Nali, hiwui eina somida fuchithot thanghon, shaksa khami lan chiva kānhailapai, kha seihā sāsangkhami pa chiva, okthui kashemmana chi phaninglaga ambassador sāda okthuisa, chi Tangkhulli Varivarana, Pettigrew naongarābingna laa sāda khalei paophok chi, nalila chi sharuk khuikho chi mamalailu da, i leikashi yorla saikorali chi phunngai. Iram Khangkhui Phungcham, Khangkhui Khuinao lapai, Shiphungcham lapai, ithum katonga, ithumwui ngalei, Varivarana phāshok khami ngaleina. Chieina, yaokahoma, awunga, hili mazangli khalei awunga matheimana. Hangva lapai, deacon lapai, ithum katong hi, Khristawui ngaleina kachi. Aja kathum thang celebrate sālaga, yak kachotlaga machihailu. Ithumwuiva, thang kachida Varivarawui ngalei hi mayonda khalei da phaninglaga semkāmilu. Chi ithumwui appeal na. Program success ringphāya da, kathum thangwui success na achievement maningmana. Kha ithumna ringda khalei pa chi khamatai kho. Ina ramkai kho khananglāk eina. Jubilee sālaga chang katinghailaga chiwui thilva ngafo yang eina. Ram lakai hao, church lakai hao, tarākha leidalei chi Varivarawui message maningma kho. Chieina, iram Khangkhui, Varivarawui ngalei, mangāli ithum ngalei hi Varivarawui sāsa. Ina phaninga, Tangkhulli tarākha yaoval iram Khangkhui hi, Varena sokhami apam akhana, tara mavātmana. Lupāli vāra, sāmliva tara sakmeiwui atam rārādalei iram Khangkhui, ithumna ringtheisi chiva mashānglapai, mapotsālākmara. Varena ithumli mikahai ngaleili okthuida khalei kho. Chieina, iram hi, Varena somikahaida da phaninglaga semkākhavai sāsa. Kakhaneli Tangkhulli rākazipda khalei saikorali pongngai. Vareli ningshisa. Ithumli chipamkahai apam, ithumli ngaranmikahai mirin, ithumli Varivarana awo ayibingli thangkhamei sangmilaga, ithumli phārimikahai culture ngashan shānglāka. Ngavaida khalei sari, matuida khalei tui, yang ithum hi ningla thangmeina da Asian ngachaili ithum hi kapai maningmana da hāngngaiva. Shepshina akha ungda khalei pa chi a, Shepshi tui katheimei khi tui shāda. Nava Khangkhui tuila shā, Tangkhul tuila shā, Hungpung tuila shāfa, Meitei tuila shāfa, Hindila kateoteo shāfa, Nagamese la shā. Tui shini kasānda, chishat kasānda. Ara Shepshi pa chiva awui ABC kancho khaleoda chili ninghaoki jiminda. Chili ithum machidava. Varivarana shaksāmikahaiya preparation hi khi khangai. Ithumwui ngalei yangvala. Mimei mi ngaleiwui thāda hili mineral resources wui terms of crore khangateida mashoklala, Varivarana ithumli shap ngalei mihaidalei. Mihaidalei. Ithumna kahaoda khalei Japan ngalei, kitchen zangakha Japan, made in Japan wui cooker samphang, latrine zangakha made in Japan wui ot, building sākha china talei talei katonga ram chi, hiri khamang madala. Ithum khanuithotva hiri khamang madala. Tangkhai chi neinuna khanuk chuplaga pamda khaleina. Ithumwui ngalei Varivarana hiyākha mida leili. Dong. Hiwui Singapore hi copy lingkhavai ngalei pongvala vālingda leili. Arab state li copy lingkhavai ngalei pongsangda leili. Iram Khangkhui yangtangla ara chili. Hiyar katai langda kharshoklaga mashairar leili. Varivarali ningshisa. Varivarali ningshisa. Ina hāngngaipava, Varivarana ithumli hikathāwui apam, hikathāwui ngalei, ithumli ara kolam hailāk eina. Zingkum shākha mamangli, wui mamangli ishāvā ngarābingna chotki chi chotkahaina. Mavareshibingna rekrekla kashamshok, kashamda kashida, leikasāwui history chi ithumli repeat masāluikhavai. Ithum ara Varivarawuili ka, Vareshi dharmali confusion maleimana. Even in my khongnai Meitei, Sanamahi sika. O chi tarākha athumla tarākha leiva athum. Vareshi tangkhai shok. Ithumva complete dharmali, Varivara khipāli khorumla kachi confusion maleimana. Kharinga Varivara, ishāvā ngarābingna, he, inaongarā hi khorumlu da haimilaga thuikahaina. Chili langmeida khi leida treasure chi. Dharma phāshokmihaira, ngashan ithum shāngmeikap leihaira, ithumli Varivarana tui yonkatheiwui, yong, khararli ringkathei chi, Tangkhulnao akha, Khainao akha, Meitei akha chi sinlaga ngahong chi sangla, hata kawui thili zangla mathimara ringthei. Ara chili reikasangna da ungda khaleipa chiva latrine ngachei khaleoda ayar mavāthei jinava. O, changna wo. Nathum mayangla. Awui Western kormo malei khaleoda ayar makathei mida ithumva. Ithumli Varivarana mikahaiya, va ina hāngngaipava, zakkashi mili kahāngpa maningkho, ithumli Varivarana mikahaiya, ngarānsangmikahai saikorawui treasury khivangla jiakha, atungshong China 1.3 billions kananaiwui population chi, 10% eina tangda Vareshi makānning. Zimiksho shongli almost 60 millions leida khalei Burma hi, aruila 25% makārang chi Vareshina. Azingli Bangladesh masāngranga, 0 point eina zatfa kachiwui Vareshiwui Muslim country na. Million tarākha leida khaleina. North West li leida khaleiya, hili Nepal, Hindu country na. Alungthungli Nagaland for Christ, 99% Vareshi sāda khalei ithumli Varivarana kapangkakhui chiva purpose leira dala. Chieina Paulna kahāngva, iwui ringkasā mirin, iwui morei phungkasā katonga chi haifulu. Kha ili kapangkakhui hiva yaruina ngayoyan sāvairanu. Paul hi mibingna Jishuwui tekhamatei, Jishuwui hakkhamahā, Varivarawui leikashi, Varivarawui pangshap chi theikhuiranu da ngayovan sāvairanu da kapangkakhui vangna da Paulna chivang langso chidala. Chieina ana ngashanungna kakatheiva lukhamashan chi thei chidala. Ya chi maningsi chiva Paul ina chikathāwui ngayoyan sāpaila. Iva chi Vareshibingli shaokasā chi inda, Jishuli ngakaishik kasā chi inda, kha chiva Varivarana ili lumashanmida, past katonga malaimihailaga ili hiwui hakkhamahā kasā chiva ningshi ngayi chi Paulna. Leikashiya Tangkhulnaobing, chaka khamathāwui sari shaksāmi sārailaga, na necktie masur coat sā nawui sari sāsārailaga khamakhao zangluirala. Meeting kākahai purpose te, thākhameina Varivarana ithumli kapangkakhui hiva, haklāk kahai purpose wui vang eina millions, billion na mavareshi kuinamda khalei hi pāhāshokvairanu da aya, thing alungli khorumlaga, har kachir phulaga, amiyao tungli cross phungkasā katonga chi malaimi sārailaga, sākhai khami, phākho sākhai khami chi, a kharing leida kasāna. Chieina, kathāna lapai, na khili pamtheini, nava government employee lapai, nava politicians lapai, nava reverend lapai, nava katamnao lapai, nava national worker lapai chi maleimana. Naga as all kali, Tangkhul ithumli Varivarana haikahai chiva, ithum Varivarawui ngkhai khangkhai purpose lei chi phaninglaga, ithumwui akhamangva hi mamalaisa. Chithākha, aja chara tāda khalei hi mitlui thangkha tamni. Aja ngashaida khalei thangkha ringkaphā tamrara sāra kho chipa chi tui haosāda yarui saikorali appeal sāngai. Lukhamashan tarākha mahāngluike. Lukhamashan hiva remember ina deserve makasā, masamphang khangayi, mashai khangayi jiakha, chikathāwui kashak kazā chi ina masamphang malungki kachi akha ili pamkhong lapai, eina ili khami chili lukhamashan hoiwo. Ina ngalāngphailaga kasāwui samkaphang ngalāngmanpa maningmakho. Kha remember ina masamphang kharan ot akha ili cho pastor, na ili kapamlu, iva pamran maningmana. Chili lukhamashan hoi. Chieina, lukhamashan hiva, Varivarawui pangshap lumashan khami manga eina, Varivarawui tekhamatei ina masārarki chi sāshap kahaiwui pangshap milaga strengthen kasā chi lukhamashanwui process na chi. Chong, ina masārarki da, remember na pao hākashok sharuk i khili akhuikida, khili akhuikida. Iwui testimony nganālaga thuikahai, 30 years mamangli ina leikasā mirin yangakha, Khangkhui Jubilee speaker sāki kaji iwui matik maningmana. Kha, akhamangva, Varivarawui thāda, maram maleilākla thāda lukhamashan manga eina aja hithāda kharā kho, chiwui vang Paulna, ili yangrālu, lukhamashan theingaiakha, Varewui lukhamashan chi theingaila, ili yangrālu chi kashap, ngayoyan chi a testimony mi kashapna, chi Timothyli ana chi kahāngna, chi lukhamashanna. Kala kakhaneli, lukhamashan chi yangtaosera, lukhamashan hi kachieina rākhala jiakha hiva khipākhawui through eina masamphangpaimana. Tātunghai kasāla maningmana, mina sākhuila maningmana, Jishu Khrista khamashung eina, lukhamashan hiva Jishuwui manga eina samphanga. Ithum kasamphang, mikumo ithum ara Vareshi ithum mayangsa. Lukhamashanna nali khi sāmido? Katei tarākha ngachaili nali sākhami chi, ili huimidalo, i morei pheomidalo, ili morei pheomi. Ili moreiwui eina ngatangkhuimilaga, pheomilaga, mashungkhami, justification hiva khipākhawui pangshap mazangmana. Khipākhawui constitution na chi khipākhali masāmirarmana. Varivarā mangna chi lukhamashan eina. Remember, iwui mirinli yonkasā thang Paulna hāngla, morei kaphung chili i phungmeithui da na mention sāda. Phungmeithui kaji chi, chuimeikapta kahai kashap chi khipāna Varivarāwui grace lukhamashan manga eina khuikākhami da. Chieina hiva Jishu Khristawui manga eina ili huikakhuina, Jishu Khristawui manga eina ili mashungkhamina kachili langmeida lukhamashanwui definition thukkhamei maleimana. China. Chivang eina, ara lukhamashan hiva limit mangavā makho. Limit maleimana. Awuili, awui atam lapai, awui power lapai, awui blessing lapai, grace wui limitation mangavā mavāmana. Psalm 136 pāda shumlaga, Varivarāwui leikashi katang mavaimana, awui mercy katang mavaimana, lukhamashan da pāda, pāda, pādalaga tākatang 23 wui 26 liva khi hāng. Varivarāna khi hāng, ana kathum chili cover sāda. Varivarāna i ngazanlaga pangkhangasak chi Varivarānana. I ngazanda leilakha, ya, i mathuk marali, masāpai marali, mara marali da iwui pangshap katonga kukkahai atamli, Varivarāna ngakarthuili shitlu da pangshap sangmi chi, chi lukhamashanwui pangshapna. Kakhaneli ana hāngda, ili yangkashina, o nali kazātna lapai, athang ishi, ini khararchan sāchina ojā ini, ishi yorlāli yorungda khaleiya, ishi, kilo. Isui na ojā jimlai ni. Ini khararchan sāchina, achon nang corona sālaga. Corona atamli mi tarākha phone sāi. Ya, Varivarā lukhamashan manga eina raira kho. Varivarā lukhamashan eina ili ngatangmila kho. Ina mi kaili hāngchina. Kula mahailāk eina ojā ajikum i, chi samphanghaira, na kula eina ringga lukhamashan eina ringdo. Vareshi tamwui kula maleimana. Ajikum kula mahaida ring, chikum kula shida thihai kachi, kula shida thihaira jaora manaliva. Ithumli kula eina maringmakho. Varivarāwui lukhamashan eina i. Kula mahaida service samphanghaira, kula shida vāpāda thihaodra. Kulana maningmana, Varivarāwui control akhali zanghaida, khangazan atamli strengthen sāmi, makathuk atamli pangshapmi, yangkashina kuinam haili ngatangmi, iwui shiri shira saikorali awui ringkhavai khami kathum hi, iwui pangshap, iwui provision, iwui security katonga hi grace wui alungli khaleina. Chieina, grace hiva limit mangavāmana, kajiva va, awui, awui da mangavāmana. Chieina grace va, lukhamashan hiva tharlāk eina hāngva, daily principle kathāna. Daily principle da khalei. Thang kachidawui eina khava, Varivarāna mikahai khava, ina nali ngasotmira, ina nali mahorhailākmara. Chili na amount zangla chi. Ina nali mahorhailākmara. Cho, makhanangalu, remember nali, Manipur CM na ina nali scheme akha sangmira. 45 lakhs, limit na. Akha scheme akhamang e. Kha Varivarāna ili kahāngva, remember, mangachilākalu, ina nawui khavāt tongmira. Amount chi yangla na khoringla. Ina nali nganaomira. Kapharāwui eina kathi vāshungda iwui zangki kaji. Mangacheealu, ina mayonmira, katharan, pilala, pamlala, zatlala, chili vālala ina mayonmira. Varivarāwui lukhamashanwui promises hiva limit maleimana. Awui apam atam katonga vāshungda ithumli khamina chieina. Varivarāwui lukhamashan hili zangda khalei, Paulna hāngda khalei, awui mirinli experience leida ana, verse 16 li meikhaida khalei katonga hili jiakha, limit makhangavā Varivarāwui pangshap chi ili yangkhuiranu da ngayoyan khami vang, lumashan khami kho kachina. Leikashiyabing, ithum machukyangsa, ithum katongawui mirin ana cover sāda khalei chi. Ina iwui mirin phaningmi. 1960s atamli nganuisai, ishāva thihao. 70s atamli nganuisai, chiwui thili struggle kasā chi, even iwui thokhavai eina tangda, lumkhavai eina tangda, machipem kharara mirinna. Tarākha samphangda leira ithum Tangkhul. Thoda masāngranga, shim sāda masāngranga, sari sāda masāngranga Tangkhul mirin. Ina khararchan sāsi mada nala chira. Ngazin June, July, August, September vāshungdawui, September liva iram kamo shongliva mā kathak mazāhao. 20, 15, 20 vāakha. Chi vāshungdawui lungli khangashei chi thuikharar eina thuithei. O, mirinna da chotna mo. Ishāvāna, he, nani meinaoniva school shoikashiwui luiya maolo. Matina kakhuida lei kho. Naniva marunglo, naniva luiya ta vālo. School kālaga class 5, 6 li paitu phungla phung yong katā chi luiya maofakina. Zāthamli zāt khamin mazangmana. Teonao marakhali zangsākha, tara heisanglaga khai, khailaga ishi chinaoni mati, kathum chi ngayarmanglaga kavāna. Chi mirinna. December rāakha lairik hi a class 5 tamma jiakha ishāvāna, vāngahānlu, ashi class 5 tammi chi. Lairik achākum singkapai zangsākha pokhuilu da vāpokhuilui. Unglaga ishāvāna kapimeina khopthailaga next year chi kā chi singlaga kāwui mirin chi. China. Mirin chithāda haokaphokna. Chithāda, ina 1985 li Bible atamra chieina ishāvāna ngathor chong. Inao, khuktila chong ina shaksāmige jida, seihā sāmige machimada. Shaksāmige chieina, da i chi, khukti zanglaga khamong lemna khukti chieina ana seihā sāda. Char tālaga, Varivara, ana akhamang ina phaningchinga. Awui sentence akha ina phaninga. He, Varivara iva, khikha maleimakho, inaoli shaksāmi khavai kha, ina seihā sāsangkahai, iwui char eina seihā sāsangkahaiva inao mirin peida shichinvairanu da seihā sāsangmida. Amen sangkahai thili, naomayara, mahanungpaimakho cho. Shurtitlu, Varivarali mahanungpaimakho da hānglaga zatkaphok chi, aja hi rākashungna. Varivarawui lukhamashan dala chi journey chi, Varewui lukhamashanwui promotion chi process katonga chi, ili pheilu chi siva nala tarākha leisāra de. Varivara chi chikathā Varivarana. Chieina, Varivarawui chithāda ana ili promise sākahai, sāmikahai Varivara, na ili mamalailu, mangacheealu, ina nali ngasomira jikahai chi. Education la zangsāya, ringkhavaila zangsāya, pamkhongla zangsāya. Chiwui vang eina hi singlu jida. Avāva ngarābing, hili zangda khalei lukhamashan hi nawui generations, Psalm 37 verse 25 pāyanglu. Khamashunga mibingwui naongarā eina tangda maposāmara jida. Generations tāda. Khamashungabing chi kho. Shimlui lo katheibing, chi sākathei mi machimakho, avāvabing nganālu. Khamashung eina chiakha Varivarawui lukhamashan sangkhuida kharingbingli khi hāngdo. Varivarana mahorhailākmana. Awui naobing zat maposāmana. Varewui lukhamashanli pangshap chi limit, boundary makhangavā pangshaplāka chi ithum mamalaisa. Chiwui vang eina, ithum katonga hi ara, Paulna hāngva, ara ithum hi, Varena purpose leida lumashan khami manga eina hokhuihaoda, chi alungli rarsangki kajina. Chi alungli rarkasang chili khipākha langso khavai maleimana. Lairik hi pātāshungmakha, ithum lukhamashan chiwui manga eina i langso khavai khi leida, aja ina pastor sāda khalei, nana tolop sāda khalei, nana shimnao akhurli sāda khalei, khipāna mida. Hānglaili. Cho hānglu. Varivarana mazangmana ishiva government na khuina jipa pāngkhangila. Varivarawui lukhamashan eina ABC pāthei ngasak, Varewui lukhamashan eina phone shaksāmilaga, kateonga vailaga shokpena Varivara malaihaosi jiva. Varena khi penra. Ina Tangkhulwui history pāyanglakha, Tangkhul hi atam akhali first convert chi Tangkhulna. First convert ngachaili Tangkhulna sokhami samphangna, Varivarawui paokaphā ithumna samphang. Manipurwui Vareshi Tangkhulna thansai, Manipur Baptist Convention wui azingli leikasā katonga chi Tangkhulna thuithanphokdala. Yo, General Secretary Tangkhulna sāsādala, aja rāshungda Varivarana ithumli pamkhong miching kho. Manipur State Government wui government system mili, kaphungnaowui ngachaili, even Chief Minister wui pamkhong lākhungda Manipur wui government phungkasā Tangkhul dala. Manipur tribal ngachaili, Manipur li khalei tribe ngachaili, pao hākashokli sharuk kakhui chi Tangkhul dala. Ojā, ishi ojā Khikhalongna theira ishiwui police department li ojā lung pamda lei. IPS Peter Ngahanwui 1975 batch hi Naga, Manipur Nagas wui ngachaili one of the first IPS officer de. 1975 batch ishi Ukhrulwui IPS DG sāda, hi sāda thikahai chi. Varivarana pāta katarākha lei iva, ina chi pāyanglaga Manipur li, Varivarana Tangkhulli somikahai awui grace wui azingli lumashanda mikahaiwui thotchan tarākha lei. Kha ithum Varivarawui mangāli yonhaowa. Varivara mangāli, Manipur wui history li first women MLA ithum kakhui papam mai. Chili, MLA shanao chili ithum khare kahui pam. Chithāda wortamlila, lansinlila, pamkhonglila, administration lila ithum tongli Varivarana sālaga, rālaga Varivarawui lukhamashan mang eina kalaga ithum mirin kasāya. Kha Galatians chapter 5 verse 4. Lukhamashan eina konglui kahaiwui maram chili zangda leida. Shimkhurla pai, nation la pai, lukhamashanwui eina tātungkahai hi khipāli hokhala jiakha, akhalatta jihaida lei. Chi Tangkhulwui khare translation liva, aruipāli de kharepāli, akhalatta jihaida lei. Akhalatta Khristawui lukhamashan eina shokkahaipa chida, Paulna chili hānghaiva. Ana volunteer retire khuikahai thāda. I mazangluimara da khuikahai thāda. Akhalatta khuikahai. Kathāda khuida? Varivarali maningla ara, akhalattawui lan kateokha leihao, kateokha chuihao, kateokha themhaoda, mikumowui pangshapli chihāmkahai chili, lukhamashan eina kongluikahaiwui angayung hoi. Ava akhalatta retire sākahaina. Akhalatta shokhaina. Shokhaina da hāngda. Ithum lairik kathem khathem chieina Bible hi khararchan thāda khuilaga mikumowui philosophy na replace sārāda leida. Ara Bible wui mashun, Bible wui leikashi, Bible wui kathar saikora chi naothailaga mikumowui sayings bing, kathem themna kapikahaiya, chiwui sayings bing philosophy chili, hili khamatungkahaiya Tangkhul onkahaina chiva, khi sāda lei, thangkha ina, yaronao akhana church wui leader than chieina, kashung khaleoda call to worship chili, Socrates na hāngda, da kaphao chieina, ina meeting shokleoda, hi khangatei seminar pamni, church ni. Chieina call to worship masālu. Lairikva pāda leira dala. Kathema minda. Hangphut pam hi philosophy preaching sākhavai maningsāmana. Tangkhulli Varivarana history ngacheirā kahai hi, mikumowui philosophy bingwui eina collection khuilaga Tangkhul themkhangasak maningsāmana Varivarana. Athumwui philosopher katongawui sayings bing chi principle chi okthuishursa yo. Iwui shim kasāli engineer wui chi mayangkha khipā sākida. Kha mikumowui Varivarawui kharinga lairik hiliva chi replace masāpaimana. Galatians 5 wui 4 li hāngkahaiva Paulna hāngva, lukhamashanwui eina tātungkahai mi chiva Varivarawui eina shift sākahai ngacheikahai mipā chi ara. Varivarali seihā sāki pāliva mili shurhao. Varivarali poki chiliva technology shurhao. Chamlakhava church li khoktida, ya, Varivara da seihā sā, kashāng chieina meeting la makathu. Service masamphanglakhava yana seihā sā, tolop zā chieina meeting makaphāmana ojā o. Tachonthang makaphā sākhi vang eina. Ngacheikahaida lu chi. Na simple master ngacheihaina. Varivara iwui kharinga da, Varivara iwui ringkhavai akhava da, chi kasā chi ara horhailaga, Varivara i lupā iwui akhava da, da shift sākahai chi fallen from the grace hoiwo, Varivarawui lukhamashan ngacheihaina. Tangkhul chi rāhaira. Pastor kasābing, Bible kateoteo tamkahaibingna pastor thāda sālaga, tolop kateokha milaga kapamabing, athum pheisā kaphaida da khuida khalei zangda leida. Nali khipāna thangmei ngasak, nali khipāna officer sāngasak, Tangkhulwui thotchan khipāna ngachei chi malai thangonva nawui shongfa mahaira chi mamalailu. Cho, na shānglapai. Mayai, themlapai kho, na shongfa mahaira chi mamalailu, maramva nali thānkharā chi hina. Chi Tangkhulwui history kho. Chivang eina, arui hitharan ithum Varivarāwui mangāli ithumna, awui katang makhavai sufficiency ithumli mikahaiya lukhamashan hi eina ithum rarsanglaga, kachot kachāng rālala, Varechina nganinglaga, ya, thālala Varivarā leisai, kachot rālala Varivarā leisai da nganingkashapawui, Vare Paulna, Varivarā iwui asāli kashat kazang thāda ngashaida khalei kazāt hi khuimihaolu da seihā kasā eina Varena khi hāngdo? Iwui lukhamashan shappai jida. Iwui lukhamashan shappai. Ada ina daily principle chili kahāngno. I Bible vākatam atamli ina akha ngashailāk eina phaningkhuida. I lastly chothaoda. Chothaowa. Kathālala Varivarāli, ya, ta Varivarāwui Bible katamda sai, Varena thangkha ilila mirin ngachei ngasakrasai, ngavaida khalei sāri, iwui pheihop tongda khalei tong, pheihop tongda khalei pheihop, ina pida khalei kachon chiwui kampor malum kharar katonga maninglaga, ina Bible pāda khalei hi kachangkhatla kachiwui ningli tarākha question sāhaoda. Kha Varivarāva, remember, ina nali mahorhaimara. Khanglu, patient, awui atam vāsālamo. Awui atam vāsālamo. Varewui lukhamashan hi matakhak kahai. Nganuilakha ishāvāna, ngazin chi, potonnao akha sārlaga, na marakhali meira sālaga 1970s atamli, mathirena kasā liphannao akhali, ishi katonga chi, kuinam mailaga ishāvā chi chara tāda leite, hithāda chara mithailaga, ya, inaora, ana seihā sāi, he, nao, seihā sāuchu. Khaisang kahaiya zat chi, zat maningmana, khamathei chungmei thei. Khaisang kahaiya han chi ithum thotshap maningmana, chili lāngda mazangmana thei. Akha chi sangmikahai khongphei chi chishap kahaina. Ishāvā chi yanglada, avāva sāda khi mangashaira. Inaongarā shinili tharukli, thomathola haida khalei chi chi, yangtālaga achara tātāda leida. Chieina a hi, phakazā seihā sālaga chapda leida. Chara mithailaga, inao, Varivarā leikho cho, thangkha nathum thora sāra kho lakha, seihā sākhami ishāvāwui theology chi, ina Bible tamkazat chi awui thukmei sālamo. Ishāvā Bible mapātheimana. Mapātheimana. Amingla makapitheimana. Kha hili ana zangda khalei lukhamashan hi a masuitālākmana. He naongarā, Varivarā leikho cho, thangkha cho, thora. Chiwui theology chi iram Khangkhui Phungchamwui Jubilee li thānrākhami Varivarāwuina. Chiwui lukhamashanna. Hi kathem themma kapangkhuila hākhuilaga, history kapikhuilaga semkakhuiya Jubilee maningmana. Chara mit mamānlaga ishāyingarābingna, ngahong chitharan shim hithāda maleila, light maungla, facility maleilala, ara chiwui eina hombum eina hingkakā mashā, kong chili sāna pemkahai atamli, Varivarāli shitkasang eina zat mamānlaga lukhamashan china rommi kasāwui thotchan chi aja ithum talura kakhongna wo. Inaongarābing, ngasotnaobing, vāvābing chi malaihaorala. Atang Galatians chapter 5:4 li, Varivarāwui lukhamashan chi malaihailaga, aja kathohaowa da, katheihaoda, na malai thonghanva Bible na hānga. A shongfa shimānkahaina. John chapter 8 wui verses 1 to 11 li, chili khararchan akha zang. Khi zangda, shui khangariya shanao akha yaruina tukkhui. Laga Jishuli khuirāi, athumna rāhāngda, Ojā, shanaopava phopa kasāwui eina tukkakhuina, red handed nali. A shanao hipava phopa kasāwui eina tukkakhuina kaji hi, athumwui hangva korwui, hangvabingna khuirā thāda chiwui, kathemabingna phunglaga Jishuli khuirāi. Chieina athumna kahāng, John chapter 8 verses 1 to 11 pātāli kahāng leiya. Ojā, ainwui Moses wui eina athishurdava shanaopa hi, katongana eina ngalung eina thamthat phalungina. Chili escape sākhavai maleimana. Law masākhaimana Jishuna. Chi pemkhavai kharāna da hānga. A kui mashung zanghao. Yaruina vaolui, vaolui chieina khi hāngdo. Ana law chi hithālo dala mahāngmana, ali thālo da mahāngmana. Cho, phaire. Law chi ila support sāi, number one ana. Law chi mayai, ila Jihudi sā chi mayai, Jihudiwui law kho, chieina a thiranna, kha ana kahāng, cho, nathumwui ngachaili i morei maphungmana kajipa china nganingkalaga rimeikapta ali ngalung thamlu jida. Ana mathamlu machimana, law mamashungmana machimana, mayai law ila support sāi. Kha ithumwui ngachaili, iva morei maleimana kajipa chi ngakarthuilu laga mo, ana rimeikapta ngalung thamranu, chieinava ila iwui morei, nala nawui morei, ala awui morei phaningkhuilaga, Varivarawui lukhamashan chi mangāli, ringngayi mazangla ringkhangayi mi mazangthumo, morei kaphung sāser haoda, ya, iwui morei ina, chila mangalung thamki chi mi maningmalamo, da ala phaning, ala shokser hao, ali, shanaopali ngasoda law phunglaga kharābingla mararthulaga. Athumla mararla. Law memorize sākahaiyabing eina tangda, rasi chiva thamra dala mathamla shokser hao. Shanaobingli, kali vāser hao, khipāna nali maphenthula, chieina amei, pākha malei. Jishuna, chithākha inala nali maphenluimara. Pheomihaoda. Kayākha ringphāda leida. Kayākha ringphāda. Yarui mangāli khuishoklaga, Jihudiwui law athishurdava ngalung singlaga, ashee chi mangāli tālaga lukhamashan maleila mit mitlong tālaga, ali chili ngalung thamthatki kaji shanaopavali, maram khikha mazang condition maleilākla, pheomikahaiya zimiksho chi a kayākha ringphāda leira. Ana hānga, unghaolu. Khanimang, unghaolu. Freedom. Ajawui yonkahai saikora pheomihaira kho, unghaolu. Number two, morei masāluilu, chi khamashung mirin ringhaolu. Chi lukhamashan samphangkahaibingwui mirinli ringki chi chi china. Unghaolu, morei pheomihaira. Khangkhui phungchamna, Tangkhulna, mikuirang kasāwui thotchan chi malaihaolu. Laga khi sālu. Morei masāluilu. Ngalei mangapailuilu. Shākhi masāluilu. Makapikluilu. Mamangluilu ara. Moreiwui ot saikorana thailaga mashungdok thuilu kajina shanaopali. Chiwui paokaphā chi kali ayor zāhao. Chiwui message chi kali horhao. Chiwui message chi. Ayāva ili pheomihailaga Tangkhul ngaleili khangkālaga ara cho. Nawui ashee matāluimara. Naya kakhela masamphangluimara. Chakka maishi kahai shanaoli, yarui ashang awui mirin restore sāmihao, yarui family relationship la restore sāmihao, community wui relationship la restore sāser hailaga ara, na ningkhān eina ringpāhaira chi da chihokahaiya Tangkhulwui mirin hi. Repetition sāda khare eina hangung da dungra da leida, Varivarali ithum ningkhangatei tamrāhaoka. Chivang eina, aja ngayāva, ithumna khangkāda pilan khangkālaga, ithumna Varivarawui mangāli masotkahai tali khongkahai hiwui azingli leida khalei ithum katongava, Jishuna hānga, unghaolu, nathum ara, ningkhān eina okthuilu, kha morei ko masāluilu, chithāda, hili pamlala, office li pamlala, i Varivarawui lukhamashan eina ot ringkhavai da, Paulna, yaruina ngayoyan sālaga, Ukhrulwui DC wui azingli office leida khalei Tangkhulnao tarākha zanga. Shimliva Sunday meeting kā. Kachot rākha pastor khuilaga seihā sā. Office kā kapiwui shoisā. Li kazāwui shoisā. Chida leiakha i hi grace chi shichinda leikha, law chi shichinda leikhala. Law eina hanungluihaiakha, khare iwui kachamawui shongfana. Grace li leiakha independent chi iwuina. Salvation chi iwuina chi mamalaisei chieina. Ya, Varivara iwui mirin hi nawui da da hamsanglaga okthuiakha, kazingram chi, yaokahoma iwui sharuk zang, nawuila zang. Varivarawui lukhamashan okathui hi, Varena khi hāngda lukhamashan azingli makhanangluilu, remember. Ishāvāna thithang, "Hey, inao, hi nawui shimlui kho, ara chi nawui ngarālui kho," thāda makhamiya marānao ikathā, kachāma ikathā, lairik vaikhui vaikhuila tamkakā ilila Varivarana lumashanna. Remember, na yaruili hānglu, leikashi hānglu, lukhamashan hānglu da khangkā khami ina hanungluilaga iwui Varivarawui lukhamashan maleihaosi chi kharewui pamli ungtāmarala. Chieina, ajawui eina thuilaga ithum rākazipda khalei khalei ithum, ishi Khangkhui Phongchamwui naongarāla pai, avāvāla pai ithum, akhama nawui otpamli vālu. Akhamana luila vālu, na office la kālu, akhamangva na mamalailu. Varivarāwui lukhamashan eina ithumli ngatangkhuimi kahai ko. Khiwui vang, awui ngayoyan sākhavai ko chi mamalaila ringsa. Chithākha, okathui nawuina, kazingram chi nawui atazanna chi mamalaisa. Varena ithum saikorali somida, Jubilee wui khanaowa ngayā, khamong kashok hi, iwui shimkhurla Varivarāli zanglakha, iwui shimkhur Bible hina khamonga mipha avava sālakha, semkakā future ngasāranu. Amen. Ara ishiwui khayāshi khangayi Reverend Phungkan R Shimrayna yorlabingwui vang seihā sākhami kala ningkashi tui atam khuimiranu. Ithumna theikaja Varena awui kharin leida hokhui kahaiya ali leikashibingli ana ot saikorali kaphā sāngarumchinga. Khangkhui Phungcham Baptist Church wui Platinum Jubilee hili yolla kasāda ungzangmida khaleiya avāngarā nathumbingli khayākashina nawui leida khalei pam chiwui eina maningkā ngasakngaiya. Varivarāli sokhami seihā masotla mingarumsa, maningkāmiserlu yollabingna. Kui mashunzangda seihā sāsa, seihā sāsa. Leikashi sokhami makhavāta kasā Akhava Varivarā, Khangkhui Phungcham Baptist Church wui yaokahoma sākhavai Varivarā nana ili chipam haoda, arui atam hili nawui mingli yolla kasāda okthuida khaleiya athumbingli ina Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Varivarā, nana Khangkhui Phungchamwui naongalāva akha sāda okathui hili rāokthui ngasaklaga, nana rarkā ngasakda mi mapung kaphā kashungda, Varivarā mirin rishula samphang ngasakda, shim kaphan kaho chi khuirākhami chiwui vang Varivarā nali ningshida leiko. Aja ithumwui nitrei zingkum 75 kakashunga Platinum Jubilee hili yolla akha sāda ungzangmi kahai, kala kachikathāna ot leihaoda maungzangmada khalei, kala kachikathāna ungzanglaga masākapai chiwui vang zatkahai leisālala, Proho Jishu nawui mingli seihā sākhamina. Athumna vākhaleiya shimkhur chili, ram chili, leikashi maleisākha, khokha kasā maleisākha, athumna vākazang manga eina shimkhur chili, ram chili, leikashi, khokha kasā, shimkhur semkakā, ram semkakā preiva sāngasakmilu. Kala Varivarā, okathuili okthuihaoda, phasā manglā ringda leihaoda, preiva ngarābingli phasā khamathā ngarumsangmilu. Okapaiya mirin ngarumsangmilu. Ningkachāt leida leila, phasāli kakhanang kachot leila, Proho Jishu nawui raikhami pāngthei kharei china aja ngayāla rāsāchumida, kharai khavān samphangranu, ngaveng haoranu. Kala Varivarā, athumli nana somida, tangkhamangli kahor darkar kasā thāda, Varivarā athum kazat pam kachida, ram chili, tang chili, kala longnaolila Varivarā, athum kazang manga eina kahor samkaphang thāda, mapung kaphā preiva ngasākhavai nana lumsanmilu. Nali katheiya preiva ngasāserranu. Athumwui manga eina naongarā kahara Varivarā nali nganaikhameiya mirin chili okthui ngasakmilu. Varivarā athumwui khamathā chi, athumwui asak avat chi, Varivarā nawui asak avat theida mibingna khamathā eina ngayokhuida, pākhui kapaiya chithi ngasāda preiva ngarā hili nana somilāklu. Athumwui khamathā manga eina Khangkhui Phungchamli okthuida khaleiya ruichumnao saikorana, Varivarā athumwui khamathā chi sālaga, ithum ringphāda nali masotmivaike. Kala ithumwui ringkaphā mang maningla, Varivarā nawui wungram tekmateivaike. Preiva ngarābingli nawui makhavāta sokhami tāshungmilu da Prohowui rao eina Jishu Khristawui mingli seihā sākhamine. Amen. Ithumli leishimida Khangkhui Phungcham Baptist Church wui Platinum Jubilee khuirāmilaga kupkasanga atam khuirākhami chiwui vang, ithumli Kasā Akhavāli ningshilāke kaji hāngngailāke. Ina ningkashi tui matuikida khalei hili, ina ngarānlaga ningkashi tui hi sulāk eina matuiakha, mipā chiva ningkashi makatheine kaji hi i khalattala machukkhuiye. Ningkashi theilāk eina kasāngkhala matuingaiye. Kha atamwui athishurda okthuihaoda, kachikathāva saklāk sālala rāzanglaga meeting kakup eina ngasoda zatki jihaoda, ina aming panlaga makahāng chiwui vangla, ishi ojā hi ningkashi makatheine da mahāngmilu kaji hāngngaiye. Khayāshi khangayiya leikashiya ajawui speakers bingli ringphālāke, ningshilāke. Nathumwui atam kasak kayākha leisālala, Khangkhui Phungcham Baptist Church na matuimikhavai kachiham atamli rāzangmilaga, Varivarāwui tui ningsanglāk eina matuimikahai chiwui vang, nathumli phasāla khamathā ngarumsangmiranu, okapaiya mirin ngarumsangmiranu, nathumwui ministry mangā vāmeiranu kaji hi speakers bing nathumli hāngngailāke. Yollābing, gaharali, naongarāli thānungmida, atam kachigat mang maningla, paisa kachungkha spend kasā mang maningla, church li leishimida seihā ungsā ngarummilaga, okathui lanla khuiungmida, katom khami chiwui vang, yollāwui shimkhur katongali, naongarābingli ringphānāye, ningshināye, Khangkhui Phungchamwui ringkaphā chi khuiphungda nawui ram chili, nawui shimkhurli khamathā vāhāngmilu chila hāngngailāke. Leikashiya sakrummabing, pastor, deacon, invitees nathum katongali ningshināye, ringphānāye. Ithumwui church bingna seihā rāsākhami chimangla sāpai. Ithum lanla darkar sāsālala, lan khuikhavai nathumli kaho maninglākmane, yaokahomabing, church nothāhaida, deacon bing, invitees bing, ichichāwui ot mangā nothāhailaga, rāzangmilaga, seihāla rāsāsangmi, lanna kachungkha khuirāmi, ithumwui Jubilee chairman na hānghaira. Seila, hokla, lanla kachungkha chi mapanmara, tarākha rāsangkhami chiwui vang, kachangkhat sakruma nathumli ringphānāye, ningshināye kaji hāngngailāke. Khayāshi khangayiya, ram hiwui rammunga, ram hiwui chairman, VA, nathumwui leadership mangā eina church wui kathānabing, church wui member bing hi ringphālāk eina Jubilee mayon kakhui samkaphangne. Tarala nathumna yangmi, shongfa aruila nathumna yangsangmi, apong kachungkhali khawui kathānabingna yangsangmi kahai chiwui vang, kachangkhat ringphāye, ningshiye kaji hāngngailāke. Jubilee wui committee bing, history committee bing, ringphā kachangkhate, yaokahoma sāda, iwui maungkasung mavākasungli nathumnala katommilaga aja nitrei hi nathumwui mangā eina mapung phākhangasakne, committee bingli ningshilāke. CYS wui chairman, women wui chairperson, naniwui leadership wui azingli aja nitrei khamayon yaokahoma sāda i ringphāye. CYS na thānlaga, ushers, guide kapanglaga, athumna mathālāk eina yangsangmida, yaron ngalābing ringphālāke, ningshilāke. Women chairperson na thānda, kashakazā hāngkhavai ngarān ngayei sālaga, mathālāk eina sākhami ringphālāka, chiwui vang ningshi. Aja ili sakrumda khaleiya Deacon Board bing, staff bing, ringphālāka. Ithum akha sālaga, nathumna yāngla, ningla, kachungkha eina ngachonmilaga, kasak kapai kachungkha ithum ngasan ngarumda, mangā hi khuikhangarum chiwui vang Deacon Board wui khangachon, employees wui khangachon samphangda maikhayā samphang khangasakna. Aja ithumwui nitrei hili laa sāmi kahaiya choir bingli ningshilāka. Kathemnao kachungkhana hānga, laa hi ithumwui vang mapung phālāk kahaiya, fellowship li zangngarum, zangphalungki kaji machak akhana. Chiwui vang eina Phungthar Baptist Church li ningshilāka, Ngaingu Baptist Church li ningshilāka, kala local hiwui choir director na thānda mayarngalā choir nathumbingli ningshilāka kaji hi hāngngailāka. Leikashiya church member wui ngachaili ithumna hāngphalungki kaji, SC Ringluiwon kala SC Raingamli ningshilāka. Rāzang kahaiya shitkasanga saikorali hi mahāngakha ithum maringphāphalungmana. Kajiwui vang chilaga, ithumwui hor hi ringphālāk eina mayonkhui kahai, ithum hi hor akha semsi chiva, ithum hi lakh 10wui atung zangra chiwui materials kala ngalang chi. Chi machukvālaga ithumwui committee bingna ithumwui hor hi tharkat masārang haoda, ithumna subcontractor li, ina hāngshok kahaiya Madam Ringluiwonli concern kasā atamli, Madam na mathānthup eina condition la mangavāla ithumli chikat khami chiwui vang meeting hi lumlāk eina awui manga eina ithum mayonkakhui samkaphangna. Church member katongali ningshinaiya, ringphānaiya. Shimchun kakhayei hi kuikazālāka. Shikazangna, kha thālala, shimchun sāmi khavai kahāng atamli mathānthup eina chikāmi, laga nathumna sheba langbala mathālāk eina sākhami hi, hi aman saklāka. Ringphā kachangkhata, ningshi kachangkhata kaji hāngngailāka. Ithumwui church member wui ngachaili apong ngatei ngateida sheba langba sāmi kahai, kala ithumwui faith promise, Jubilee samkaphangwui ringkaphā sāda mingaroksei kaji hili mathānthuthup mingaroklaga aja Jubilee samkaphangna. Ithumwui katongana pāng ngasinlaga Varivarāwui mangāli sākhangarum chiwui vang ithum katongana hikathā maikhayā samkaphangna kaji hāngkhangaina. Leikashiya khayāshi khangayiya former pastor bing, ina khanuithot akha sāda, naoshinao akha sāda da shikachin hi makaimara, zingkum mirarwui athishurda. Nathumna Khangkhui Phungcham hili yaokahoma akha sāda sāsangmi kahaiwui shongza chi aja ithumna hatkhuida lei. Nathumna khamathā kachungkha sāsangngaisai. Nathumna chithāda ministry sākahai chimang maningla, apam hili rāmi khavai khangahot atamli mathānthup rālaga, ngalang atam chikatlaga ithumli seihā rāsāsangmi, khamathā chānpao hāngsangmi kahai chiwui vang kachangkhat ojā ngarā nathumli ningshilāka kaji hāngkhangaina. Leikashiya shitkasanga katongali kachungkha hāngngaiya. Atamwui alungli okthui haoda, ina aming makapan kachungkha leisālala, nathum katongali ningshina kho. Ajawui program hili functionary sākhavai, kala masowo sākhavai, nathumli kapang kahai, kala nathumli pianist sākhavai da sāruk ngatei ngateida khuikahai, garili ngasammi khavai, kala mic singmi khavai, ithumna kapang kahai nathumbing okathuiwui lan eina ngachākshi chiva aman kachungkha tāra. Kha ithumna sāmi khavai kaji atamli shimkhurwui kasā ringphākhui khangai kachungkha leisālala, nathumna atam chikatlaga thānmi kahai chiwui vang, apong ngatei ngateida sāruk khuimi kahai chiwui vang kachangkhat Varivarāna somiranu. Rākhara Christmas la ringphāmeiranu, layāmeiranu, kajiwui vang chilaga Varivarāwui mingli sākahai chi Varivarāna makhangapata sāmanmira kaji, okathuili okthuida leilakhala sāman chi nathumwui vang sāranu kaji hi hāngkhangaina. Amen. Kupkasang matāchaoranglaga arui hall hiwui ranye kupsang kahaiwui thili kayāngli shoklaga ithumna shunkā kahai flag chi ithum khangtā luishitra. Chiwui ranye chili ithum katongana sharuk khuingarumda ithum ringkaphā, ningkashi khami eina philan chi khangtā ngarumluishitsa kaji hi yarui saikorali hāngngailuishitda lei. Arui ngazinwui kala Platinum Jubilee wui khanaowa khokharum ranyeli sharuk khuimi kahai nathum saikorali ningkashi mida lei. Matailāk eina ningshi khangayi, ithumli kharinga Varivarāwui tui tamchitheimi kahai, ithumli hāngchitheimi kahai Reverend Remember Rimai, Pastor, Union Baptist Church, nawui tungli Varivarāwui makhavāt sokhami chi tāshungmida, nawui ministry mangā vāmiranu, shimkhurli Varivarā sokhami mataimida tāshungmiranu, kala seihā sāmi kahai Ojā Titus Awungshi, Pastor, Ramsophung Baptist Church, kala iwui local church wui yaokahoma Reverend Phungkan R Shimray, seihā sāk eina sharuk khuimi kahai chiwui vang kachungkha ningshiya. Kala arui ngayā local hiwui choir nathum saikorali kachungkha ningshiya. Varivarāwui pao khamathā laa sāk eina ithumli sāchitheida khalei, yaosangmida khalei chiwui vangla kachungkha ningshiya. Kala kharinga tui Bible pāmiwui zarwui tunglila Varivarāwui sokhami ngasāranu. Kala achonthang haophok thang eina haophoklaga aja rāshungda wui alung hili apong ngatei ngatāda seihā sāk eina sharuk khuimi kahai, laa sāk eina sharuk khuimi kahai, wuklung eina katommida seihā sāmi kahai, kala kharinga Varivarāwui tui ithumli tamchitheimida, hāngchitheimi kahai, yaosang kahai saikora hi ithum saikorana akha eina akha katom ngarokta, hikathā ringkaphā nitrei, Varivarāna khamong shokhami atam pung marāranglakha eina tangda, ithum akha eina akha katom ngarokta, ithum khamathā chiwui alung chili, kala ngalei kathum pamli yaosangda kharshokta athei khamathei thāda, ithum mathei ngarumshitta, hatkakhui atam samphang, masamphangranglakha eina tangda ithum katom ngaroksa, kala ithum akha eina akha ngayomi ngaroksa kaji hi khanaowa sāda hāngngaida lei. Arui khangachang laali, khokharum laali, 102, khangachang seihā hi ithum katonga mass prayer sāra kala chiwui kupkasang chi ithumwui khayāshi khangayi Reverend Phungkan R Shimray, Pastor, Khangkhui Phungcham Baptist Church na khuimilaga ithum thāda ngachangsang khavai sāsa. Sairui saikorana nganingkāda khokharum laali 102 choir bingna thānmiranu. Ithum katongana khonshokda seihā sāra, maram hiwui vang. Ithumna seihā sāsa, rimeithuida ithumwui platinum khuirāmilaga, kakup khuirākhamiya Varivara chili ithum katongana ningkashi mingarumsa. Matuimibingna mathālāk eina matuimihaira. Ithumwui mirinli leikashi khuiphungda, ithumwui mirinli Varivarawui sāmikahai sokhami sānkhui katheiya, kala khokkha kasāli, kaphā kasāli kakahaowa mi avavang sākhavai, ithum khalattanala Varivarali seihā sāda commitment khuikhavai sāsa, chiwui vang seihā sāsa, kala rāzang kahaiya ojā ngarā delegates bing, nathumna Khangkhui Phungchamli okthuida khaleiya members bingli, kala church wui kathānabingli, khawui kathānabingli, nathumna seihā sāsangmi khangai chi sāsangmilu. Kala members ithumbing, leikashi ojā ngarā, ngathor zathaora, arui ngayā zathaora. Athumwui songchāwui vangla, athumwui mirinwui vangla, ithum seihā sāngarumsa. Maram kathum chiwui vang khonshokda seihā sālaga, khanaowa amen ina sangmika, seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, ningshilāka, Platinum Jubilee khuirāmilaga. Chingraina kasang hi theilaga, Prohona ringshi. Ithumna apong matei matei. Platinum Jubilee khuirākhamiya Kasā Akhava Varivara, ningshilāk haira. Tarik 14 wui eina thuilaga, arui rāshungda, nawui raobingli nana shichinmilaga, nawui pao khamathā mathālāk eina hāshokda, mi kachungkhawui vang sokhami ngasāngasakhaira. Kasā Akhava Varivara, ithumwui sākakhui chi ithum ringchitheika, ithumwui sākhuikahai chi mirinli kashan kachon thāda ngavailaga kahoranao ngasāka, kha lumashanmilu. Arui atam hili ithum khalattana masotmikahai, ithum khalattana Varivara nali pokahai nana kasāmida, mirinli Varivara sokhami khuikaphunga yaonao ava ngasākhavai ngachonmilāklu. Ithumwui meeting haokaphok eina thuilaga, aja ngayā rāshungda Varivara nana mayonkhami ningshilāka. Apam hiwui eina anaomayarawui lukhamashan, avāvawui leikashi, kala Manglā Katharawui ngasonkhami arui kala khanao eina tangda leimichinglu. Amen. da, lan khangda program hi sida pai sāsa. Arui ishiwui lan khangda hi Mister A.C. Solomon. A hi awo A.C. Ningchuiwui naomayarana, ana khangda mira, kala philan hi makhangda ranglaga ithum yarui saikorana ajawui theme song Khokharum Laali KL number 98 hi akhashi sāngarumsa. Choir na kathan mihaoranu. Ishiwui khayāshi khangayi, Mister A.C. Solomon, nana hi shong, apam hi shongkharā milu. Ishāvā, ishāwongarābingli hokhui khamiya Varivara, nali ningshida masotmida lei. Aja nathumna sākāmi kahaiya church chi pemngasak haira, ngalei hili horngasak haira. Varivarana nathumli leikashi lukhamashan chi ara pemhaira, ningshilāka, ishāvāngarā, kala hili leida khaleiya awui naongarā, arangarā, azāngarā saikora hi okpaimeilu, ringsangmeilu, nathumli kala khamahaiya masāranu, kala nathumwui mirin peichaoda, atazang vāshung chaoda, nathum ringphāmeiranu, ringyāmeiranu. Ina iwui ningli makapenna akha lei, nathumli mahāngkashok, kala Varivarana hānglu jilakha ina mahāngla ngathumkahai leida lei. Chiwuivang ina iwui tui khani kathum da nathumli hānghaoga. Varivarana lumashanmida 1946 li ili Indian bingna pastor chihoda Maramphungli vāi. Ina minister wui alungli sāda leilaga, Varivarana ili mikahaiya, ili tamchithei kahaiya, tarākha leikha chi nathumli hāngser machiramra atam makhalei khishuda. Kala ina phasā ngasānaoda, ina khanganing hi manganingrarthura. Chivang eina, ara ina kashi eina hāngga. Ina ministry wui alungli leida leilakha, Varivarāwui pao khamathā hāngshok hi, Dimapurwui Naga Chen chilila ina pao hāngshoka. Chieina Dimapurwui Chermai chilila ina pao hāngshok. Chieina khi vālu, zatlu vālu jihaoda ina Chothali vālu da kasoi. Chieina ina Chothali vāi. Chieina ina vālaga ara Tuinemli vālu jihaoda khalatta Tuinemli vāi. Ina vālaga hankhung chitharanli, iwui nao ayo, ara mawan thājaira, ana hānga ili, Avā, ara nava khikha makatheina. Ara theologian, chen katambing, pastor bing, kala reverend bing, tarākha leidalei. Athumna pao hāngshokra da hāng, chieina, oh, mei, mashunga, inao, ya mei, ya khikha matheimana. Mei, i mazatluimara da ina hāng. Mangshong chi ili hānga. Nana khiwui vang eina mazatthukhale? Kala nali ina hāngkahai chi na malaihaola da hāng. Pālam sikuina mitui matuida. Kala nali sāmikahaiya, nawui pāngthem eina sākahaiya, nawui mik eina theilaga sākahaiya, otsak eina ngasoda sāmikahaiya chi, na chi malaihairala da hānga. Miwui otsakla matheimana, kha akhon eina vaorai. Chieina ina, ya, mei chang, mei chang da ningli chithāda phaninga, kha masāmana. Chieina ina thangkha thing vāphunga, vāsena shimana. Thing chi hiri kaya, cement ka ara shimli ungnanai chi, lemteng chili, sai chi ngasāmao, ina cement ka. Yo, kathāhaola he da, ina saiwui khanuk chili vālaga ara yangvā chi, sorok chili ali khayuiya sai akha zatsai. Chieina a hi thei chieina li da, ina saipem chi kasāng kha, sai chi kharera. Chieina ina sai chili saipem chieina khida shanghao. Chieina ana sai chi cement phunglaga ara tākhaina. Saina thuiyonghao. Yonghaida ara iwui apheili kathāda akharan unghokhui khala matheimana, saipem china hokhuilaga ili ungkhumlaga cement tāhao. Laga ara thing cement khavai ukai chili kamkhar sanglaga pamsai. Saina yongkha iwui hi akashanli kathakta. Ya, iwui akashan tekhaira. Ina vao. Iwui akashan tekhaira, ya, Varivarā, i thihaolapai yang, ya, i mathikhangai, da ina. Thing chili singlaga hāng. Chieina ara rā sorok nalali pamsai. Saiva yongdaira. Chieina ina thuida chi mathuipaithu. Akashan. Chieina ya, i phone kaphung thaiya. Chieina teonalaga iwui hi khaoli. Sipaiwui phone sājuida li khaoli zangsai. Khuilaga ina, ya, sai chi tāhaira. Chieina khuno shong makāngasaklu kha, ishi shong kāngasakhaolu da ina hāng. Chieina i tāja sai chi pamsai. Ina soso chi, rāra tāhaida, ishi kayāngli tāshungda, Sai chi khalatna. Na chieina. I pa pi sā jida, ishinao ayona Ukhrul zanghaoda. Mazangmara, zanghaoda da ana. Gari eina phungzanghao. Chili zangakha ara doctor na yanglaga, nawui hiwui arakui hi sāsāhaira. Chieina bandage nai yanglaga, hili kashunghao. Ara athā chi, ari chi, athā machimang mi. Kachina kathum thang, chi chili pam. Makhanāmara hiya. Shokhaosa da ishinao ungthing pamsāda, ashu shimli shokpam, kachāng akha pamhao. Chieina ina shim shokhaosa. Ishi prayer chair bing leida lei. Preinao tharuk, ngalānao khani. Mayarnao imang mi. Te ina shoklaga athumli, ya, ishi ngarā, iwui vang seihā kasā milu. Kala seihā sāsa, iwui shimli kharā milu, da ina hoi. Athum chi rāi. Rālaga ina hāng. Cho ithum, iwui vang seihā sāmilu, da akhon shokta sāsa. Kha kakupvali ina amen sāmika. Ithum seihā sāi. Chieina kakup chili ina amen sāmi. Amen sākhaleiwuida vao, vao, vao haowa, marān. Ya Kohama, nali ishāvāna phei khānglu jilaga, nana makakhāngwui vang, nali furnace tandi khamina, da. Chieina nana, ya, Varivara i mathikhangai, ya, i thihaoli chang da, khavao chi ishāvāna shāi. Chieina kazingrao khanina, saikam ko chiwui eina nali rākhuitāya, rākhāngshoka. Kha, nawui thonthang chiya, ishāvāna phari mihaida lei da. Chieina ara ungkhumda, chimena, iwui spec chi tātungaida, makheng, chieina. As, spec hi mazangakha, ya, lairikla mapāpaima. Phone number la matheima, chieina. I samkhui phalungra jida, ina ishi preivali hāng. Ishi preivana, na matatpailakha kathā samkhuida, khararrai di, da chini, da mashok. Akhama kathā chi, i sangra da phaning. Chieina ara ishi church wui sei, konglui haowa da chi aramra da, ishi chowkidar na rāhāngrāsai. Ishi preivana, thākha i sanglu da, zāda. Kasā chi Victor shi, ishi Victor shiwui shimli matāshungrang sāra. Chieina ina iwui bed li pilaga, khamsui chi haisai. Khamsui chi khuilaga ina thuingninglaga Varivarali sāsai. Varivara, ili zatkashapa pangshap sangmilu. Iwui spec chi nana haimikahai chi sangkhuira, da ina sāsai. Sāsālaga rāsanglaga, ili hili cement tāya, hili tāshunga kaji chi vāngninglaga ina yanga mathei. Ili alungthungli cement tāya da, ina sangsang chi matheilang. Chieina latālui kha alungthungli ina yangvā chi, ara Tangkhuinaoli, Soro Tangkhuinaoli, shing sen theipai, ya chihaida da ina vai. Khavathārana chi sāsai, mina haikahai thāda mathālāk eina haisai. Chieina ina, ya, ili kasā khavā Varivara, na lukhamashanna Varivarana, nala leikashiya Varivarana, i kathā khangazan morei kaphunglila, hiyākha leishida, khikha makhaninga, iwui otnaoli nana haimida, nana pharimida, ningshina haira Varivara da, ina spec chi tangkhuilaga, zimiksho song reisangkha ina, Varivarali masotmilaga, spec chi ringphālāk eina khuilaga i tāwa. Chieina ara ngayā shong chi, ngayā shong chi, nali sāmikahaiya saikora chi na malaihaola. Pālam sikuina tui chi matuishapa, thākha iwui naoliya, iwui naoli, Varivarawui nao da, khithāda tui mamatui ngasakra lei da ili hānghaowa. Ina wuk khanangna haida mangshong chi chapa. Chieina ara iwui wukkhanang, ya, ina Varivarāwui ningkhami kahaira chang. Chiwui vang ili tandi khamina da haoki, hānghaoki da, ya, kathāora da. Nali ina sāmikahai, mi kazāda thiki kajila, nana seihā sāmida, nana ari chi thingna ari mida rāhaira. Ngazin shong, ngathor shong pung 8, pung 9li ina ari chi mi. Chieina akhama kathā pung 9 chili, iram thāda kaphung atingli pamhaoda huilāk eina zimikshoka. Chieina ina chili sang chieina, ashi preikhar chi thāda meiphungnaoli pamsai. Ya, awo, na kakazā phaila? Ya, ojā, i phaira. I ara thiluilākmara, ili nana phāngasak haira, da. Ina phākhangasak maningmana, awo. Nawui shitkasang manga eina, Varivarāli shitkasang manga eina kharaina, raikhangasakna. Chieina Varivarāli ningshi. Akha, kakhaneli, na khikha, maknaoniwui nao chi zingkum akha khalang thatharai. Ara zat mazāthura da, ayāwui eina zat makazāna da rārāsai. Ari khamilu. Yo, doctor la maningmana, khanungla maningmana, ina kachiwui ari khuimira. Chieina ara ina seihā sālaga, thingna chi ina khuilaga spoon tharuk sākhui. Chieina akhali kathum, akhali kathum da. Chieina arui seihā sālaga akha ripmihaira. Ngashun shong chithā akha milu, spoon akha. Ngazin shong, ngayā shong chi akha milu, phazā kahaiwui thili da. Ina sāmilaga, seihā sāmilaga. Akhama kathā ngathor shong chi rārāsai. Ya, ojā, zatnao zāhaira, anula manghaira. Phai, ringphai. Da, amlei chi yanghaila da, ai, mayangmana da, o, amlei yangsei. Da, amlei chi yang. Khareli saiser haida hungping eina thukluk thukluk eina lei. Kha ara khangachaowui amlei thai. Nana yanglu, amlei chi kathākhala jina. Ya, mei phāmei kharara khangachaowui thaira. Da angthurva, amlila mangai. Zatla zai. Shitkasang masuitailu. Chieina, naniwui shitkasang, kala na gahar khanili hānglu. Shitkasang ngazanhaira, chiwui vang. Da, seihā sāmilaga cho. Raira. 24 hours li rai. Kasārnao chila, anila. Kakathumali, i kharam malaga, Namreili kālaga, Khongtharanli. Iwui khongnainao, ini Garo ye, Garo, kathādo, opposite kasā, Garo ye. Eina ara, mi tarākha khamong, mi tarākha pamsai. Chieina ara, kathāhaola da ya, achon shimrei kazāhaowa. I khamongli kākhareoda, vākhareoda. Ai, mipā chili makāngasaklu, ya, mi khana da marakpaimana da. Hiya chipinin, thāda. Ina awui pida khalei, khongphā chili khuktilaga, seihā zangsai. Shokhaoke, shokhaoke da. Amen dailaga ara mibing chili. Cho, khamong somilu da. Khamong khikha, chingkāmihairaka. Shanaova chi yongshok prevda, yongshoklaga, khamong shokshok khareoda, kungthāda pida nga. Kha mathingrik. Chieina, shimrei nali khi mei kazā khalei. As, oda, khikha ma, kha makazāmana kha amale, eina morcha hi sipsāda lei. Ana tuisāda makai kazāmei da. Da, chi ya, khikha, kacham shokhaira. Khamatili, iwui iranao, khikha makazālāk. Thāda phazālaga, hak, hakda, khak chi khikha thāda, thihao. Chi makaphāna da, avui nina seihā sālaga, chi ringshoka. Akhama khanao thang kathā, chithāda rālui, chila ina kasamna shokhai. Kaphangāli, ara ishi preikhar iram ungkida, khung tharanli, Joythar wanda, khikha Harshangli, yaole, Harshangli shokja, preinao akhana, ya, ngaraisālu da hānga chi, ya masāmana. Chieina iva chi, ishi preina, ngaraisāra chi da. Yangki chi ara, nao chi, thing khavam thāda, masangkang eina, vamkharar rāsai. Kathāhaola da thihaowa. Chili ina nao chili vamkhuilaga i preivali mi. Ini shongfa sorokna, chili ningsai. Kha ini timisho shong reisanglaga seihāsai. Seihāsāra ara, nao chi khapsi unghaoda avali phāya. Avali mihailaga, nawui shimli ungsa. Shimli unglaga seihā ungsāmina. Ishi preivana mali sāmilaga, ini unghao. Shimli ungkazang tharan, iram shimli ungkazang tharanli, ngazin shong, iramnao, preinao akha, kharamli fuiya, chieina ashi ani kalungsoda rāsai. Ya, nashi preikhar, nao masamphangthuwa i chieina seihā kasāmilu. Us, nao khami pangshap, ini khi leiralei, Varivara maningla pangshap maleimana. Te ina hāng. Cho, nanila seihā sālu. Inila seihā sāke. Ina kakupa amen samke da. Ithum akhon shokta seihā sālaga, ni kupsang. Chieina ara, ina ishi preivali hāng. Na check sālu, akui eina thuilaga aphei tāshunglu, aphei eina thuilaga akui kāshungda, na seihā sā, khikha, ina seihā sāmike, na check sālu. Ara seihā sālaga, kupkahaina, cho, khi theikhala, da ina i preivali hāng. Ana, ya, nao mihaira ara, nao samphanghaira. Na ungkhareoda, na sāli, kala na sāi, na sānili, seihā ungsākhuilu, laga kathukka seihā sākhuilu, da. Chieina ara zingkum akha rāda, ara chi, nao chi, iramli, awuva ishili phungshangda chili thei. Da, Varivarawui matakhak kahai sokhami chi, kala Varivarana ili chitheikahai, hānglu chi, mahāngla ngathumkahai chi, china i khipālikha mahāng. Chieina, hi ini, iwui ningli mapangphaitu da, ina Varivarawui mangālila, mikumowui mangālila, ina ara chi hāngphana. Chieina, ngayā shong chi ili. Rom, Second Peter wui 3wui 9 chi pālu. Chili khi hāngla da, nathumwui phasāla manglāla ina mashimān ngasakngaimana da. Chieina, 9 da katanga chili hānglui jo. Nathumwui morei hāngphat khavai, ina atam hi ngaraikhamina. Chieina ina phaning, oh, ili mathikhangasak hi, Varivarana ning katei khavai atam khamila te. Da ina ningli phaningkhui. Da ishi ngarā. Ya, Awo Solomonna kasā thāda khipākha masālu kaji hi ina nathumli hāngkhangaina. Iwui ili furnish khami hi, iwui khanā eina sālaga, Varivarawui pao chi sālaga, ina masāma. Varivarana ili sālu da, ili kasolaga, ina sālaga, chi ina malaihao, iwui mikna theilaga. Chieina ina ara, iwui mik makathei hi, ya, Varivarana ili matheikhangasakra da, iya khuihaira. Ina theitheilaga makathei thāda sākahai eina, ili amik matheikhangasakra da phaning. Kala ili akashan mazatpaikhangasak hi, ina Varivarana zatlu jiakha ina makazat hi. Hiwui vang eina tandi khami da, ina thei. Chieina, ya, ishi ngarā Varivarana kasoda khalei sai. Ina ram hi hormeiranu, yammeiranu, khararnao kachungkha khalei ram ngasā ngasakmichinglu. Hiwui eina seihā sālaga thāda, ithum ngarok khuisāda yaokhomana seihā sālaga athum ram hili ungkhangkānwui vang, ithum thāda maringphāmana, ungkānlaga khikha masamphang chi vang, yaokhomana blessing khuilaga chomisei. Cho, unghaira chieina shong, sharok shong hik teokha mai khangre vāmihaosei. Sharok shongpa chi mai ngre vāmisei.